Мэҥэ Хаҥаласка кыһыҥҥы паарка аһылынна. Бу күннэргэ Аллараа Бэстээхтэн тэйиччи сиргэ Хотун Мааччыйа диэн сынньалаҥ паарката үлэтин саҕалаата. Бу дьыаланы саҕалаабыт эдэр урбаанньыттар Сокольниковтар инникитин бу үлэни ситэрэн кэҥэтэр соруктаахтар сиһилиэ Гульнара Лукманова. Халлаан сааскылыы сырдаан, күммүт биллэ уһаан, дьон-сэргэ оҕо-аймах сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан баҕарара улаатар. Хотун Мааччы паарка ыалдьыттарыгар муустан, хаартан оҥоһуллубут сыырдары таһынан, сылаас астаах кафеҕа салгыҥҥа астаммыт шашлыгынан күндүлүүр. Паарка Дьокуускай куораттан уонна чугастааҕы нэһилиэктэртэн күннэтэ ыалдьыттарын күүтэр. Оонньуу, көрүлүү, салгын сии бириэмэ атаара сарсыарда арахпыппыт массыынанан уонна кэлэммит бу шөбөөн тухтардаахтар иинэбит домиктары теплый домиктаахтар Өрүн сарсыарданна кэлэн бэйэбит астарынан хайаан бэлэмнэнэн аһаан, сыырылаан, көрүлээн, оонньоон дуоһуйа сынньана сылдьабыт. Паарка тыа сирин олохтоохторугар удамыр сыанаҕа араас аттракционнары үлэлэтэр. Саҥа паарка арыллыбытын истэн Павловскайтан Павел Романов биир бастакынан оҕолорун илдьэ кэлбит. Икки кыыспын кытта бу өрөбүл күҥҥэ алгын сиигэллибит, оонньуу сылдьабыт. Биир оҕом антах катокка сылдьар. Күннэтэ атыы-эргиэн тэтимнээхтик сайда турар кэмигэр Россия итиэннэ биһиги республикабыт салалтата дьоҕус бизнеһи сайыннарыыны өйүүргэ улахан болҕомтону уураллар. Республикаҕа биллэриллибит Урбаан сылын чэрчитинэн паарка тутуллуутугар улуус дьаһалтата күүс-көмө буолла. Онтон Николай уонна Василий Сокольниковтар маннык паарканы аһар санааларын олоххо киллэрэн өссө да былааннара элбэх. Дьиэлэр тутуллуохтара инникитин. Баанньыктар күөл кытыытыгар баанньыктары тутуохпут. Аҕабын кытта бииргэ үлэлэһэбит. Бу күөлү арендаламмыт биһи маннык санааҕа бииргэ үлэлии сылдьабыт. Бэлиэтээн эттэххэ, Хотун Маачча паарка тутуутугар биир мөлүйүөн кэриҥэ солкуобай барда. Аны күһүн Сокольниковтар республика граныгар киирсэн ороскуоттарын сорох чааһын төнүннэрэр былааннаахтар. Гульнара Лукманова, Вячеслав Санников, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.